Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп иаҳхысыз амшқәа ирылагӡан имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәҳардыруеит. Амчыбжь аҩныҵҟа ҳтәыла иаҭааит имаҷҩымкәа аделегациақәа. Аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп, цәыббрак азы ихацыркын аҵара шықәс. Илауҵазоуп иааурыхуа, Ааца ақыҭа еиҭашьақәыргылоуп аҵәа абаҳчақәа. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳазҭоу амчыбжь азы усутә визитла ҳтәыла иаҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач, иара убас афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчак. Урыстәылатәи аделегациа ҭааны ирбеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зышьақәыргылара мҩаԥысуаз обиектқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Принц Ольденбургски ипарк. Аделегациа рҭагылазаашьа гәарҭеит иара убас Гагреи Бзыԥҭеи иҟоу зымчхара ҳараку афымца еихшарҭақәа. Уи амш аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инарҭбааз аилатәара мҩаԥигеит Аԥсни Урыстәылеи рсоциал-економикатә усеицзура азҵаатәқәа ирызкны. Уи иалахәын усутә визитла ҳтәыла иаҭааз Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчаки. Аилатәара далахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить вас, руководство России, за ту поддержку и помощь, которая оказывается народу Абхазии. Мы вам за это безгранично благодарны. Сегодня хотелось бы обсудить ряд вопросов. Более подробный разговор будет в правительстве. Вот сейчас так вот несколько тем, на котором я хотел бы заострить ваше внимание. Уважаемый Дмитрий Валерьевич, Евгений Петрович, проблема, связанная с ковидом. Руководство Абхазии предпринимает максимум усилий для того, чтобы минимизировать последствия этой проблемы. Существенную помощь нам оказывает руководство России. Второй раз уже разворачивается военный госпиталь в Абхазии. Неоднократно к нам приезжали бригады врачей. Дважды мы получили вакцину, но вопрос вакцинации остается у нас острым. Мы хотели бы вас об этом проинформировать. В администрации президента об этом знают, в Министерстве здравоохранения об этой проблеме тоже знают. Нам нужно, если вы нас поддержите, получить очередную порцию вакцин в сентябре. Аԥсни Урыстәылеи рсоциал-економикатә усеицура азҵаатәқәа ирызкыз аилацәажәара иацҵан аминистрцәа реилазаараҿы. Урыстәылатәи аделегациеи аԥыза-министри инарҭбааз русутә еилацәажәараҿы иазааҭгылан ҳазҭоу ашықәсазы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аганахьала иҟаҵаз афинанстә цхыраара. Убри инаҷыдан аганқәа алацәажәеит аиҳәынҭқарратә рзакәанԥҵарақәеи иара убас Аԥсны афымцамч ашәарҭадара азҵаатәқәеи. Амчыбжь ахыркәшамҭаз усутә визитла Аԥсныҟа иааит Архангельсктәи аобласт аҟынтәи аделегациа. Уи напхгара аиҭоит Архангельсктәи аобласт агубернатор актәи ихаҭыԥуаҩ Ваге Петросиан. Цель нашего визита — это, безусловно, расширение межрегионального сотрудничества, определение новых направлений взаимодействия. У нас в делегации присутствует министр агропромышленного комплекса и торговли Архангельской областью Бажанова Ирина Борисовна, глава города Архангельск Морев Дмитрий Александрович и генеральный директор международного аэропорта Архангельск Распечнюк Александр Викторович. Архангельск и Сухум — города-побратимы. В 2011 году столица Абхазии и столица Поморья подписали соглашение. В 2014 году было подписано соглашение о сотрудничестве Северного Арктического федерального университета и Абхазского государственного университета. Мы очень заинтересованы в расширении сотрудничества в торгово-экономической сфере. Предприниматели Архангельска интересуются поставками, прямыми поставками товаров абхазского производства, абхазских предприятий. Мы собираемся посетить эти предприятия. И у нас с вами огромный потенциал, огромная перспектива развития двусторонней туристической сферы. Мы знаем, что вы планируете к 2024 году возобновить пассажирские перевозки из аэропорта Бабушара. И здесь у нас в делегации присутствует и работает генеральный директор аэропорта Архангельска, у нас международный, и Александр Викторович готов включиться в работу, начинать обсуждение, проработку возможного открытия прямого авиационного сообщения между Архангельской областью и Республикой Абхазия. Цәыббрамза 4 рзы иара дырҭааит атуристтә ҵакы змоу Очамчыреи Гәылрыԥшьи араионқәа рҿы иҟоу обиектқәа. Анаҩс аделегациа русутә ныҟәарақәа ирыцҵан Гагра. Ари амш аҽны убасгьы аделегациа иалахәу Архангельсктәи аобласт аграаглыхратә комплекси ахәаахәҭреи рминистр Ирина Бажановеи Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуеи Кындыӷтәи ақыҭанхамҩатә наплакқәа ирҭааны ирбеит. Наплакы ҳахьоу аԥсыӡ ааӡарҭа, ари Очамчыра араион иҿыцу наплакоуп. Ари аҩыза анаплакы Гәдоуҭа араион, ижәдыруеит, иахьоу акалмаҳа ааӡарҭа. Абри анаплакы дара еиҿызкааз, изтәу аҷкәынцәа рхала излагаз усуп. Абас иҟоу анаплакқәа, ауаа аусура иахьалагаз, акы ахьеиҿыркааз, иаҳа имариоуп аҳәынҭқарра азыҳәан ацхыраара аҟаҵара, избанзар иҿыцу аҟамҵакәа даргьы иаҳа интерес рзаҵоуп убри аҵыхәанӡа анагара. Убри азыҳәан абас иҟоу анаплакқәа ацхыраара рҭахуп. Ари уажә Урыстәылеи ҳареи ҳабжьоу аицәажәара ицо апрограмма ацхыраараан иҟоуп, акредит иалацәажәоит. Убри акредит ҟалар Урыстәылантәи ацхыраара роур ауеит, ираҳҭар ауеит, дара рзыҳәан интересуп уи, избанзар анаплакы ыҟоуп, хылашәахәы роуа иалагахьеит. Уахь иҭахымхар ма иалымҵыр, ҳара иҳамоу ҳапроект абри ақыҭанхамҩа атәы, уи аҟынтәи нас уа ирацәаӡам, аха маҷк ацхыраара рҭаххар, ҳазыхиоуп ацхыраара. Цәыббрамза 1 азы ҳтәыла ашколқәа рҿы аҵара шықәс хацыркын. Ареспублика иахьаҵанакуа 155 школ рышәқәа аадыртит. Иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамадан, арҵаратә процесс еиҿкаахеит аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҵаратә процесс амҩаԥысшьа хылаԥшра анаҭалоит. Сынтәа актәи акласс ицаз 2650-ҩык ыҟоуп, ҵыԥх 26-ҩык ала иҳаиҳан. Ҳалаго уажәы аамҭа иаҳнарбап, мызкы иаҭагӡаны иаҳбап, ҩымчыбжьгьы иаҳнарбап, уажәы рчымазара иаҳԥырхагахо, иаҳԥырхагамхо. Уи азы сгәыӷуеит, иахьынӡазалшо, арҵаҩцәеи еивагыланы еицхырааны аԥҟарақәа зегьы ишықәнаго рхы мҩаԥыргоит. Нас ашықәс иалагӡаны акарантин ахь ҳамцартә еиԥш, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Ахәыҷбаҳчақәагьы, ашколқәагьы ҳрыцклаԥшуеит, иахьабалак асапын рымазароуп, антисептик рымазароуп, асабрадақәа рҿиазароуп, уи азы даара ала ишәарԥштәуп. Аҵара шықәс хацыркужьҭеи иҵуа мышқәак роуп. Ари аамҭа иалагӡан аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшрахо аҳәара уадаҩуп. Агәыӷра ыҟоуп, иахәҭоу аԥҟаррақәа ҳрықәныҟәалар, ашықәс маншәаланы имҩасып ҳәа. Иахьынӡаҳдыруа, уажә ҳаналагоз, арҵаҩцәа абжеиҳара зегьы ргәы бзиан, аӡәык-ҩыџьак уи Тҟәарчал араион иаҟан, уа убра иаҳа ишәарҭан аҭагылазаашьа, арҵаҩцәа згәы бзиамыз, аха урҭгьы иаарласны сгәыӷуеит, ашкол ахь ихынҳәуеит ҳәа. Ахәыҷқәа угозар, ус ахәышәтәырҭахь ишьҭоу ҳәа акгьы смаҳаӡацызт. Уи азы сгәыӷуеит уажәыгьы, ишықәнаго ҳхы ааҳарԥшыр, ичмазаҩхо даара имаҷхоит. Уажәы, ҳәарада, еиҳа уажәы ашколқәа анаартха, ахәыҷбаҳчақәа аус руан, ус иаҳбап, ус ҵыԥх иаҳнарбеит, мызки бжаки ашьҭахь иҳаркыр аҭагылазаашьа ҟалеит. Уажә сынтәа, ушьҭа ԥышәа иаҳнарбеит, ахымҩаԥгашьа иаҳа еиӷьха ҳәа сгәы иаанагоит. Мызкы иҵегьы ҳамоуп уажәы иаҳҳәартә еиԥш, еицәахо, еицәамхо, ус ишыҟоу иаҳа ма рхаҭа иҭышәынтәаланы иҟалар ҳәагьы ауеит, уи азы сгәыӷуеит, зегьы ҳаицхырааны, уи ашкол хазы мацара акәӡам изыхҟьо, иара ахаҭа ҳара ҳхымҩаԥгашьа ақалақь аҩныҵҟа, убри азы ҳлеишәа даара ибзиазароуп, убри ачымазара анаҳкыларц азы. Аҿк чымазара иахҟьаны ҳтәыла аҵарадырраҿы акыр ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, иахьа урҭ ҳариааины адыррахь иҿыцу амҩа ҳанылароуп. Уи азы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы ирылшо зегьы ҟарҵоит. Аԥсахрақәа ҳәа уажәы иалаҳгалаз, иаҳҳәап, аинформатика рсааҭқәа иацаҳҵеит, абызшәа рсааҭқәа иацаҳҵеит, аԥсуа бызшәа. Егьыс иҳаҿуп аус адулара иара ахаҭа, аметодистцәа еизганы аҵара шықәс ҳаналагоз, маҭәарцыԥхьаӡа имҩаԥыргеит аҵара аминистрра аҩныҵҟа асеминарқәа. Егьи иацаҳҵалоит. Уи азы алшара ҳамоуп, егьи ҳҭахуп есышықәса ҳарҵаҩцәа рквалификациа иазҳаларц. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы акомпиутертә томограф еиҭашьақәыргыланы аусура иалагеит. Цәыббра мза 4 рзы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аилахәыра Форсайт Медикал алархәны акомпиутертә томограф ахархәаразы ашәҟәы инапы аҵаҩит. Уи ашьҭахь Форсайт Медикал ахәдықәҵаратә хыдҵақәа зегьы ахахьы иагоит. Нанҳәа мза 29 рзы Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаа Автандил Сурманиӡеи Асҭамыр Ашәбеи аҳҭнықалақь ахадара аусзуҩ Инал Абыхәба ирылахәын Донецктәи Жәлар Республика аҳҭнықалақь Донецк 152 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Донецк, Луганск иугозар, даара апотенциал змоу ҳәынҭқаррақәа уҳәар алшоит, нас ҳара ақалақь акәын ҳахьааз, ақалақь аҿы акәын ҳахьааз, нас аҳәынҭқарра ахы аҵыхәа ҳакәыршан иаҳдырбеит зегьы. Ҳара, нас, ҳашнеи-шнеиуа уажәы ҳара дара азхаҳамҵаӡеит, даргьы ҳаргьы ҳазхарымҵаӡеит, нас убыс иоуп иахьа. Убри улавсны иҟоуп уаҵәҟьа иаҟауҵаша, абри ақалақьқәа рыбжьара аршаҳаҭгақәа ҳабжьаҳҵар ауеит. Нас убри анаҟаҳҵалак ашьҭахь ҳара, дареи ҳареи ахәаахәҭра аганахьалоума, акультура аганахьалоума, нас аспорт аганахьалоума, убра ҳаиҭанаиааиуа, ибзиан иаҳа ҳаибабо, ҳаицәажәо ҳалагоит, зегь рыла иманшәалахоит, уи ҳара ҳзынгьы афеида амоуп, дара рзынгьы афеида амоуп, дара, нас, уи џьоукы ус рҳәоит, абри Донецк имцар уаҳа иахьцо рмоуӡеи ҳәа. Донецк ақалақь аҿы миллионк ауаа нхоит, иара аҳәынҭқарра Донецк аҿы хԥеи бжаки 4 миллионк рҟынӡа ауаа нхоит. Уи ус ибжьаужьыр ауӡом, урҭ ҳара ҳаиԥш убыс агәаҟра рхыргахьеит даргьы, иахьагьы рыхгара иаҿуп. Нас ҳаргьы ҳаназгәамҭамыз иаҳгәаламшәо, иааилакгьы ҳрықәшаҳаҭын, иҳадаҳкылон, ҳаргьы ҳцон ҳгәырӷьаҵәа, уи ҳхы ҳмыршҭлароуп, ҳара убри амҩа ҳахысхьеит. Ас иҟоу ақалақь, ас иҟоу аҳәынҭқарра, урҭ дареи ҳареи абри аҩыза аизыҟазаашьа ахьҳамоу сара даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥхьа иҵегь ҳаизыҟазаашьақәа иҵегь еиӷьхоит. Рыԥсҭазаашьа рықалақь рҳәынҭқарраҿы уахьеиҵашьыцша аҭыԥқәа даара ирацәоуп. Актәи уҳәозар, абри ақалақь аҿы инхо ауаа, абри ақалақь администрациа инеины акы анбаҳзаҟаиҵо ҳәа иԥшӡам, дасу дахьынхо, ацқьара аума, абри ахаҳә ҟьаԥс ақәҵараҿоума, абри атәарҭақәа роума апаркқәа рҿы уахьахәаԥшуа, са сҵаауан, абри зегь шәа шәоума иҟазҵо сҳәан, мамоу, иҳәеит ақалақь аиҳабы, хадас иҟоу, ари, иҳәеит, аӡәы ацех имазар, иҳәеит, асқамқәа ахьаҟарҵо, убри 10 сқамк ааган иҳаиҭоит, иҳәеит, ахаҳә ҟьаԥс ҽаӡәы иҟаиҵозар, иҳәеит, 1000, 2000 квадрат ааган иҳарҭоит, иҳәеит, нас ҳара иқәаҳҵоит, иҳәеит, ацхыраара ӷәӷәаны иҳарҭоит, иҳәеит. Ну, рықалақь уахәаԥшуазар, абас улала иубароуп уи ацқьареи аԥшӡареи, абри арозақәа ҳәа иҟаз ахьынџьара еиҭаҳаны, даара иԥшӡоу қалақьуп, рымҩақәа, амашьынақәа ахьныҟәо зегь ԥшӡаӡа иҟаҵаны иоуп, ауаҩы дахьиасуа, ахәыҷқәа ахьиасуа, зегьы зехьынџьара ацәаҳәақәа нҵаны иоуп, абри џьара Европатәи аҳәынҭқарраҿы уаҟоу џьушьоит зны-зынла, убыс иԥшӡаны иҟаҵаны ирымоуп, ирымоу зегьы. Аимадарақәа ҳара ирацәаны ақалақьқәа Урыстәылеи ҳареи ҳабжьоуп. Уи ақалақьқәа рҿы, нас, ианубжьоуҵо абас аиҩызара, аиашьаратә аиқәшаҳаҭрақәа, уи есымша ибзиоуп, ара мацара утәаны аамҭагь хәыҷык ицәгьоуп, аха нас ҳахьныҟәо ақалақьқәа рҿы Урыстәыла уажәы нас уахәаԥшуазар, ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, иаарласны уи ақалақь ҳара ҳҿы ауаҩы ибартә еиԥш иҟалоит, уажәы салаланы аҳәара сҭахӡам, иаарласны убри аҩыза аусқәа ҟалараны иҟоуп ақалақь аҿы. Нас иҵегь ааԥхьарақәа ахьҳамоу рацәоуп, аамҭагь цәгьоуп иахьа хәыҷык, аха ҳгәы камыжьӡакәа ақалақь ҳара иҳалшо ҟаҳҵалароуп, дасу аус ахьиуа, нас иус иахәҭоу убри ҟаиҵалароуп, ҳаргьы убри ҳаҿуп, арагьы аамҭа цәгьоуп хәыҷык, аха ара мацара утәаны џьара удәылымҵӡакәа акагь узаҟаҵаӡом, џьара уцар аӡә дуабадыруеит, аӡә уиабадыруеит, нас џьара техникак уиҭоит, аиқәшаҳаҭрақәа унапы аҵауҩуеит, убыс хәыҷы-хәыҷла ҳҳәынҭқарра, ҳақалақь акахьы икылаҳгоит. Нас ари Донецк атәы ҳҳәозар, нас Донецк ишыҟоу жәдыруеит, убри ақалақь ахада, аҵыхәтәаны адныҳәалара анаҟаҳҵоз ақалақь ахада дааин, убас усҭахуп минуҭк иҳәан, абри ДНР ҳәа иҟоу аиҳабы Пушилин ҳәа доуп, убри дуацәажәарц иҭахуп иҳәеит, 5 минуҭ. Нас снеин ҳаицәажәеит, иареи сареи 10 минуҭ ҳаицәажәон, даара дхаҵа бзиоуп уахьиацәажәо, Аԥсны агәыбылра имоуп, аара иҭахуп, ааԥхьара сырҭар саауеит иҳәеит, нас саргьы Аԥсны жәлар рҟынтәи адныҳәалара ҟасҵеит ҽазнык, ҳаицәажәеит, даара угәы иахәартә еиԥш убыс ҳаицәажәеит иареи ҳареи. Аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысит аӡсаразы иаарту аицлабра. Ашьыжь асааҭ 8 инаркны аиндаҭларахь анеиразы ашәҟәы рыҽҭаргалеит 85-ҩык аӡсаҩцәа. Иара иалахәызгьы Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол иаднакылаз аспортсменцәа роуп. Дара еиндаҭлон аӡсаразы еиуеиԥшым ԥшьыспорт хкык рыла. Аиҳабыратә гәыԥқәа рзы еиҿкаан 75 метра аӡсара. Урҭ иреиҵбацәоу 50 метра. Аиҵбацәа рзы еиҿкаан 25 метра. Иара убасгьы аицлабра иалахәын ахәыҷӡақәа, дара аӷәыцәмаҟьақәа рыла иӡсон. Аиндаҭлара еиҿыркааит Аҟәа ақалақь аҵара аҟәша аусбарҭеи ахәыҷтәы қәыԥштә спорт школи. Зҽалызкааз алахәылацәа зегьы аиааиратә ҳамҭақәа рзыршеит. Эти соревнования у нас традиционные. Каждый год мы проводим в августе месяце соревнования по плаванию на открытой воде. Так как у нас нет бассейна, у нас тренировки проходят на море. Не все дети пришли, потому что кто-то болеет, кто-то уже уехал. Но всё равно 70 человек у нас участвуют. Это все школьники, все ученики городских сухумских школ. Дети плывут различными стилями. То есть это вольный стиль или кроль, брасс, на спине и баттерфляй. Что развивает плавание? Это прежде всего лёгкие. То есть это сейчас, в период пандемии, это очень актуально. Объём лёгких, то есть они задерживают дыхание, они выполняют упражнения вдох-выдох, плавание, это у них развивается грудная клетка, это самое основное, конечно. Илауҵаз ауп иааурыхуа. Ҳтәыла ақыҭанхамҩаҿы имаҷым ауадаҩрақәа, аха аусура згәы аҳәо анхаҩы еснагь иԥшаауеит инапы злеикуа аус. Гәдоуҭа араион Ааца ақыҭан еиҭашьақәыргылоуп аҵәабаҳчақәа ҩба. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ааца ақыҭа Оҭраа рҵәабаҳчаҿы иахьа аусурақәа цоит, аҽаҩра аҭагалара иаҿуп, аха акыр шықәсқәа арҭ аусурақәа зегьы аанкыланы иҟан. 2012 шықәса рзы инвестпрограммала государство ҳацхрааны иҭарҳаит сад зегьы ижәбо. Иҭарҳаит, лечениума, аниума, хышықәса имҩаԥыргон. Нас хышықәса аамышьҭахь хәыҷык ауадаҩрақәа цәырҵит. Государство выгода ҳаумак ҳбом рҳәан, иаанрыжьит. Абарҭ асадқәа зегьы иужьны иҟан, хышықәса, ԥшьышықәса. Ҵыԥх ҳалаган иаҳрыцқьеит, иҳариашеит, зегьы злаҳалшоз иҟаҳҵеит, ахәшә, алечениеқәа. Ирызҳауеит Айдаред, Ред Чиф, Гала уҳәа ахкқәа. Иҟоуп аӡынҵәагьы. Аҽаҩра уоурц азы шықәсык иалагӡаны 15-нтә еиҵамкәа хәышәтәла тәоуп. Есыҽны иацхраалатәуп, ҵыԥх есынтәи ирылагӡаны абаҳча напы анадаҳкыла, аҽаҩрагьы ҳнаҭеит, иҳәеит Дмитри Оҭырба. Аха ауадаҩрақәа рԥылоит аҭираҿгьы. Ахранилищеаҿы иганы ишьҭаҳҵар акәхоит аамҭала, ҩымз-хымз, ԥшьымз рҟынӡа ахранилище ишьҭаҵаны иҳамазароуп, егьыс иаҳзыҭиӡом иаразнак. Краснодарантә иааргоит, Ирацәоуп уажәы аныҵәа, хәыҷык ҳа ҳтәы шьҭаҳамҵакәа иауӡом. Хранилище џьоукы изҭахаӡом, иара атемпература ҟаҵаны ирымоуп, +2 градуса до 5. Иумаашьакәа иҟауҵар, зегьы алҵуеит ибзианы. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, гектарк абаҳча ааӡараҿы 300 000 мааҭ аԥара ақәхарџьтәуп. Уахь иаҵанакуеит ахәышәтәра, архра, аусуцәа руалафахәы уҳәа. Џьота Аиба иахьа 3 гектарк абаҳча аус адиулоит, аус руеит иқыҭауаа. Иара иажәақәа рыла, Аԥсны ауааԥсыра иаҭаауа атуристцәа ирызҳарц 140 гектар еиҵамкәа аҵәа еиҭаҳатәуп ҳәа шьақәыргылан. Уи ҳасаб азуны аинвестпрограмма аҟынтәи иазужьын аԥара. Абри аинвестпрограмма аныҟарҵа, аҳәынҭқарра ус ҳарҳәеит. Нас 3-4 шықәса аҽаҩра бзианы иҟалаанӡа ацхыраара шәаҳҭоит ҳәа. Аха нас иҟалаз жәдыруеит, шықәсык анҵы ашьҭахьгьы, нас ус уажәы аполитика салацәажәом, Анқәаб ишьҭахь иааит ҽаџьоукы, урҭ иалаҳхи рҳәеит абри зегьы. Иҟәыҵит. Аҵәа, рҳәеит, Қырҭтәылантәи иааҳамго шаҟа шәҭаху, Урыстәылантәи иааҳамго шаҟа шәҭаху, абас ирӡбит дара. Са смалала хәыҷык пату ақәҵаны иҟасҵеит, абаша џьоукгьы ирымоуп. Егьыс 100 гектарк инеиҳаны иԥхасҭахеит. Избан акәзар, аԥара ақәырӡтәын. 120 гектар бнахит ауаажәлар ирымаз. Акыр шықәса ари аус знапы алаку Џьота Аиба иакәзар, аҵәааӡара ахашәала узҭо культуроуп ҳәа иԥхьаӡоит, аха иара иадҳәало аусқәа рацәоуп, иаҳҳәап, иҟазароуп аиҭаҳатәқәа ахьрааӡо абаҳча. Абри зегьы аныҟаҵо иаҭахуп апитомник. Уи Аԥсны практически иҟаӡам. Аха абыржә сынтәа ргәы иҭоуп 30-ҟа гектар апитомник ҟарҵарц. Аҳәынҭқаргьы ацхыраара ҟарҵоит, Урыстәылагьы хәыҷык ацхыраара ҟарҵоит, еиҭарҳауеит, нас ианеиҭа апитомник анумоу, нас аиҭаҳарагьы иаҳа иманшәалахоит. Хәыҷык иаҿуп ақыҭанхамҩа шьҭаҳхып абыржәы, ус збоит сара. Иӡбны ирыман, нас уа иҳаизыргеит, иҳарҳәеит. Ианеиҭаҳалак ашьҭахь, нас абри иҟоуп малые трактора, атрактор хәыҷқәа, амаругақәа, нас ахә злақәырҭәақәа, урҭ рыхәқәа мариаӡым. 300 000 ргоит, 400 000 ргоит, 200 000 ргоит, убарҭгьы ааҳгоит, егьиуеит ҳәа. Ихәҭоу зегьы умазар, абри исҳәаз ахә абжоуп иақәурӡуа. Аха нас урҭ анумам, хәыҷык аԥара ақәурӡуеит, аџьабаа ақәурӡуа. Аха зегь акоуп, иара иаԥсоуп аҟаҵара. Ари са ишԥаҟасҵо, абри ианааҿаҳхлак, аспециалистцәа лабораториа ыҟами, даганы инсырбоит, иалоума, уамашәа ирбоит. Иара анорма ыҟоуп, анорма еиҵоуп хынтә-ԥшьынтә. Избан акәзар, ахәшәк аҳҭозаргьы, ихәҭоу аҳҭоит, амцхә аҳҭаӡом, зегьы абас ҟаҳҵоит. Анаукаҭҵааратә институт аҿы иахьа аиҭаҳатә ааӡара иаҿуп. Ргәы иҭоу рацәоуп аринахысгьы. Аханатә иазԥхьагәаҭаны ирымаз атехникагьы уажәы ааигәа ироуеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵахьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. 50 хкы атехника аҭоуп аиҭаҳатә ааӡарҭа. Аиҭаҳатә ааӡарҭа аныҟала абаҳчақәагьы ҟалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Миа Џьениаԥҳа, Дамир Гәынџьуа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абри ауп иахьазы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Амчыбжь». Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа.